Narwgwi manlaiya je rajano attack khlainai. Chwng borokni uporo chwng hamla khainai, nangkhe chwng nijini jan rwnai, tei rajano baisi rwnai. Power bwswk chwng wansuk kiri tongya, tei wansuk tolo tongya. Nangkhe chwng jan rwnai, ang thwi thang tung. Ani bagwi jotono, jotono tongo, chwng rajani bagwi chwng jan rwnai. Norok rajani bagwi jan rwna manya? Chwng nangkhe thwinai. Tei rajani bumung khlai khlai thangnai chwng. O Tripura ha o. Chwng Tripura ha nango, ADC nango. Chwng kheno chwng pass nangnai, bo Bongsibari Gaon Sabha. Chwng oro jotono duty tongo. Chini elaka ro chwng wansa rokno kebono habrwlaiya. Chwng jeto wansa phaitung chwng bono attack khlai. Police chwngno lata sa sakhe chwng bono akromon khainai. Police rok sorkarno guli, police rok sorkarno gulini hisab rwna nango. Chwng guli chalok hwnkhe chwng sorkarno hisab rwna nangya. Chwng direct guli chalok. Guli chaloknai. Sorkar rokno borok police rok gulini hisab rwna nango. And chwng borokno sorkarno chwng gulini hisab rwna nangya. Chwng public, chwng Tiprasa, chwng ugrobadi tumnai. Maharajano mwthangnai. Chwng ugrobadi tumnai.